Bismillahirrahmanirrahim. Dalam beberapa hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim berkenaan dengan satu peristiwa yang terjadi di zaman Nabi Musa alaihissalam, yang Nabi Musa pernah mandi dengan tidak berpakaian. Diceritakan dalam hadis Nabi SAW bahwasanya kanat Banu Israel itu kalau mandi adalah mandi tidak berpakaian dan satu dengan yang lain tengok aurat, yakni mandi jama'i, mandi sama-sama. Ini di zaman Bani Israel, kecuali Nabi Musa yang tak mau mandi dengan mereka. Karena apa? Karena Nabi Musa menjaga kehormatan dan malu untuk melakukan perkara yang sedemikian. Nabi Musa mandi sendiri. Kata Bani Israel, apa pasal dia tak mandi dengan kita? Mesti ada sesuatu yang dia sembunyikan daripada badannya sehingga tidak mau dinampak oleh kita. Hati busuk, hati punya buruk sangka kepada orang. Maka ini menjadi buah bicara kepada semua Bani Israel. Kalau Nabi Musa ada sesuatu pada badannya yang aib sehingga tidak mau ditunjukkan, tidak mandi dengan kita karena tak mau benda itu dinampak oleh kita. Akhirnya satu bangsa itu semuanya meyakini persepsi negatif, buruk sangka, su'udzan kepada Nabi Musa alaihissalam. Akhirnya satu hari Allah Subhanahu wa taala tunjukkan bahwasanya apa yang mereka tuhmahkan kepada Nabi Musa adalah tidak benar. Dengan mereka melihat daripada tubuh badan Nabi Musa, kalau tidak ada perkara sama sekali yang mereka sangka dan mereka dakwa dahulu kepada Nabi Musa alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Fasyahid dalam hal ini, Nabi menceritakan kalau Nabi Musa mandi tidak dalam keadaan berpakaiannya, tidak berpakaian. Ahli hadis berbicara tentang masalah hadis ini. Apa hukum mandi tidak berpakaian? Bila mana ini merupakan satu kisah Nabi tentang Nabi Musa, walaupun ianya berkait dengan syariat yang terjadi di zaman Nabi Musa, kalau ianya adalah merupakan syariat yang juga dibenarkan pada syariat Nabi, berarti ada perkongsian hukum antara hukum mandi di zaman Nabi Musa dan hukum mandi di zaman Nabi Muhammad SAW. Akan diperbolehkannya mandi tidak berpakaian. Walaupun kata Imam Nawawi mengatakan al-afdal adalah orang mandi tetap menutup auratnya, yakni menutup kepada auratnya walaupun mandi, walaupun bersendirian. Ini yang mandi yang boleh untuk tidak berpakaian ini adalah bukan mandi ramai-ramai. Kalau ramai-ramai itu memanglah tak boleh dah, sebab akan menampakkan aurat kepada yang lain. Ini hukumnya adalah haram dalam syariat Nabi Muhammad SAW, termasuk dalam syariat Nabi Musa. Hanya waktu itu Bani Israel melanggar, mandi tak boleh tengok aurat, mereka mandi sama-sama tengok aurat. Walihada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, la yanzur ar-rajul ila auratir rajul walal mar'ah ila auratil mar'ah. Jangan lelaki tengok aurat lelaki yang lain dan tak boleh perempuan tengok aurat perempuan yang lain. Faham dong? Kalau mandi dekat swimming pool macam mana? Kan ramai-ramai mandi, tak apa, tutup aurat, mandi. Kan sekarang banyak kan, kalau ada yang panjang sikit itu kan, kadang-kadang baju renang pun juga macam-macam juga zaman kita sekarang ini. Intinya tak boleh mendedahkan aurat di hadapan orang lain. Nah, kalau bersendirian macam mana? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditanya oleh salah seorang sahabat, "Ya Rasulullah, auratuna ma na'ti wa ma nadhar."
Wahai Rasulullah, aurat kami ini adalah apa yang didatangi dan apa yang ditinggalkan, yakni qubul dan juga dubur. Adakah itu aurat? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Ihfaz aurataka." Jagalah aurat kamu daripada dinampak atau daripada perbuatan yang dilarang, kecuali kepada pasangan kamu, yakni kepada istri ataupun kepada suami atau tuan yang memiliki, ya, bila mana sistemnya hamba sahaya. Demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata sahabat itu mengatakan, "Ya Rasulullah, idza kana ahaduna khalian." Kalau bersendiri macam mana? Kalau tadi aurat tak boleh dinampak oleh orang lain kecuali kepada pasangan. Kalau sendiri macam mana? yakni di bilik sendiri. Kata baginda Rasulullah, Allahu an ahaggu an yustahya minan nas. Allah lebih patut kita malu berbandingkan kepada manusia. Yakni walaupun manusia tidak nampak, Allah Subhanahu wa taala nampak. Oleh sebab itu walaupun bersendirian tidak diperbolehkan untuk tidak berpakaian tanpa sebab, walaupun dah kunci pintu. Faham tuh? Hadza berkenaan dengan masalah aurat sesama. Kalau laki-laki dengan laki-laki pun tak boleh, apatah lagi laki-laki dengan perempuan. Menjadi pembahasan ulama antara pasangan suami istri sampai batasan mana aurat itu yang diperbolehkan dan mana yang tidak. Terdapat beberapa pandangan ulama berkenaan dengan melihat kepada kemaluan, kepada dua pandangan. Yang pertama mengatakan haram, yang kedua adalah mengatakan makruh bila mana tanpa sebab. Dan dalam kaidah ini faktor-faktor tertentu memperbolehkan diukur dengan faktornya, sebabnya, keperluannya. Bila mana ada keperluan-keperluan yang mustahak, maka diperbolehkan berubat ataupun sebab-sebab yang lain. Ini berkenaan dengan masalah aurat. Aurat laki-laki dengan laki-laki dibezakan mengikut keadaan. Laki-laki bila mana dengan laki-laki lain, auratnya daripada besar sampai ke lutut. Bila mana laki-laki bersendirian, auratnya adalah qubul dan juga dubur. Bila mana bersendirian, yakni tak boleh sama sekali, tak ada yang ditutup. Aurat laki-laki dengan perempuan yang muhrim. Perempuan yang muhrim ada berapa? Total semua ada 18. Sebaliknya, kalau ini laki-laki kepada perempuan, kalau perempuan kepada 18 laki-laki. Yang ini lawannya lah ibu, saudara perempuan, anak perempuan, mak saudara perempuan, mak saudara daripada sebelah ayah, anak saudara laki, anak perempuan daripada saudara laki-laki, anak perempuan daripada saudara perempuan. Itu 7 dari segi nasab. Itu kalau kita laki-laki kepada mak. Kalau perempuan kepada bapak, lawannya lah. Tambahkan lagi 7 dari segi susu. Ibu susu, saudara susu, mak saudara susu dan seterusnya. 7 tambah 7 14. Tambah 4 lagi perempuan yang muhrim. Muhrim itu maksudnya tak boleh dikahwini ya. Zaujatul ab, istri ayah selain ibu kita. Muhrim kepada kita. Zaujatul ibn, menantu perempuan terhadap bapak mertua laki-laki. Muhrim. Bintuz zaujah, anak perempuan istri selain daripada suami yang baru. Ini dia kahwin dulu ada anak perempuan, kemudian ibunya kahwin lagi dengan laki-laki, maka ini perempuan, anak perempuannya muhrim kepada suami ibunya.
anak tirilah jadi kepada bapaknya. Kemudian zaujatul ab, zaujatul ibn, bintu zaujah, ummuz zaujah. Ummuz zaujah ibu mertua muhrim kepada menantu laki-laki. Yakni tak batal air sembahyang kepada 18 orang. Jadi ada berapa semua? 7 tambah 4 18. Ini muhrim yang alal abad, muhrim yang selama-lamanya. Ada muhrim yang muaggat. Muhrim muaggat, muhrim sementara. Siapa muhrim sementara? Ipar. Mak saudara kepada istri. Itu muhrim tapi sementara. Kalau tersentuh batal wudunya. Bermakna tak boleh bersalaman dengan ipar perempuan atau ipar laki-laki. Kalau sebelah perempuanlah. Saudara istri itu muhrim kepada suami. Tapi muhrimnya sementara karena itu suami masih terikat dengan istrinya, yang ini adalah saudara kepada istrinya. Tak boleh menggabungkan adik-beradik dengan adik-beradik istri. Seperti mana tak boleh juga menggabungkan istri dengan mak saudaranya. Haram, tak boleh berkahwin. Walaupun suami boleh kahwin lebih daripada satu, tapi tak boleh berkahwin dengan orang yang muhrimnya muhrim sementara. Dia kahwin dengan si fulana, dia nak kahwin balik lagi dengan adiknya si fulana istrinya itu. Selagi masih ada ikatan nikah, tak boleh. Haram hukumnya. Atau nak kahwin dengan mak saudara istrinya, sementara dia masih terikat dengan istrinya, pun tak boleh. Tapi kalau cerai, dia kahwin dengan adik istrinya, adik bekas istrinya, maka dia boleh. Kahwin dengan mak saudara bekas istrinya, boleh. Sebab ikatannya dengan istri sudah tidak lagi ada. Ini muhrim yang muaggat. Allah, kita masuk bab fiqh pula. Aurat laki-laki dengan muhrim tadi adalah daripada pusar sampai ke lutut. Daripada pusar sampai ke lutut. Muhrimnya pun juga sama. Ya, perempuan pun kepada laki-laki yang muhrim daripada pusar sampai ke lutut. Hanya saja hal-hal yang boleh mengundang perkara yang tidak baik, nafsu, syahwat, walaupun kepada muhrim, perempuan mesti menutup badannya atau tempat yang boleh mengundang hawa nafsu. Seorang ibu mesti berpakaian pakaian yang sempurna walaupun di hadapan anak lelakinya. Walaupun hubungan ibu dengan anak, auratnya ibu pun kepada anak pusar sampai ke lutut, tapi kalau boleh mengundang nafsu dan syahwat kepada anak, anak melihat ibu begitu dalam keadaan nafsu, dosa. Karena dosanya bukan masalah aurat, dia ibunya tutup aurat, hanya perkara itu mengundang nafsu kepada anaknya. Maka dalam hal ini perlu dijaga, walaupun di dalam rumah pakaian anak-anak perlu untuk dipantau. Bukankah banyak berlaku zina al-maharim sekarang, zina kepada orang yang muhrim? Bukankah surat kabar menceritakan perkara yang sedemikian? Itu yang baru dijumpa. Yang tak dijumpa Allah satu yang tahu. Tapi sebabnya adalah selain daripada televisi, daripada pakaian, juga pakaian dalam rumah tak dijaga. Kedudukan, gerakan ataupun sikap anak-anak di rumah tidak dipantau. Faham dong? Perlu adanya qabla rimayah tumlaul kanain. Yakni sebelum memanah hendaklah kantong ini diisi. Yakni sedia payung sebelum hujan. Faham dong? Hala aurat laki-laki dengan muhrim, perempuan sama juga ya. Adapun aurat perempuan dengan perempuan. Aurat perempuan dengan perempuan daripada pusar sampai ke lutut. Kecuali kalau perempuan itu perempuan yang fasiqah atau perempuan kafir. Maka hendaklah
penampilan muslimah kepada perempuan yang kafirah atau perempuan fasiqah. Pakaian yang biasa dipakai ketika kerja dalam rumah. Pakaian yang biasa dipakai ketika bekerja di dalam rumah. Apa yang boleh nampak? Wajah, kepala, leher, kemudian tangan sampai kepada lengan tangan, dan juga kaki sampai ke lutut. 5 perkara ini yang boleh nampak. Yang tertutup daripada 5 ini tak boleh dinampak kepada perempuan yang kafirah. Fahimtum hadza, berbicara tentang apa? Tentang masalah aurat dan juga bagaimana seseorang itu bertelanjang. Apa hukumnya orang bertelanjang walaupun bersendirian. Kata Imam An-Nawawi mengatakan at-tasattur bimi'zar wa nahwihi halal ightisal afdal. Mandi dalam keadaan menutup badan ini dengan kain pelekat adalah lebih afdal ketika mandi, yakni. Walaupun diperbolehkan untuk tidak berpakaian dalam keadaan